skąd się wzięły diobły. Starko, pyta małe chynio, skąd się tela diabłów wzięło? Czemu straszą, sztyrają i do grzechów namawiają? Jak chcesz wiedzieć, to ci powiem. Starka dropią się po głowie. Pójdź, siednymy tu w kąciku, słuchaj dobrze, siedź po cichu. Kiedyś fezdowno, przed wiekami tak to było z aniołami. Jedne w wielkiej zgodzie żyły i Pumbuczka bardzo czciły, a na ziemi wszyscy ludzie między sobą żyli w zgodzie. Jako w niebie, tak na ziemi wszyscy byli blank szczęśliwi. Ale jeden był zły anioł, co Lucyfer miał na miano, bałamucił sztyc anioły, co by Bogu tak nie przoły. Aż wybuchła wielko chaja, pierę się aniołów zgraja, pierą się niebiańskich chóry, zejrzał to Pumbuczek z góry i się styrczył. Cóż to znaczy, niech Lucyfer się tłumaczy. A zły anioł tak odpowie. Już nie będę służył tobie, mam dość przocio i dobroci. Niech na ziemi grzech zagości. Tuż Pumbuczek się znerwował, że Lucyfer mu nazdował. Wyciep te anioły z nieba, bo złych duchów mu nie trzeba. Zmienił w deszczu ich kropelki. Potem spuścił ten deszcz wielki w dół do piekła. I tak padł. Niech se każda kropla spadł na sam spodek, a kaj chlaśnie tam, niech będzie diabeł właśnie. I zostanie wieczność całą. I jak powiedział, tak się stało. Leciał ten deszcz prosto z nieba, a po drodze była ziemia. Jedne krople ją minęły, ale insze nie trafiły na dno piekła. I kapały między studnie, trowy, skały, do kaczoków i do stodół. A kaj chlasły, tam był diabeł. I jak powiedział to Pumbuczek, z tego miejsca już nie uciekł. I w tym miejscu straszy, kusi, prześladuje diabeł ludzi. Teraz ludzie dużo grzeszą, z czego diabły fez się cieszą, a Lucyper w piekle czako, co by dusza łapnąć jako. Już wiesz, synku, skąd się wzięły wszystkie diabły na tej ziemi? Ja teraz będę wiedział, w szkole porozprawiam dzieciom.